muda. Mupeugah soe dong ilmu meurôh nyoe, Teungku Syariah gai mak mantap, mantap. Hana teumé rukuak dua. Hana teumé tuma'ninah. Allahu Akbar. Sami Allahu Akbar. Ureueng likot nyang tuha-tuha. Allah, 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 belum. Salah tengok, Teungku Imum. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Ureueng likot tu ka ikot keu moto, bodoh. Hati-hati, Teungku Imum. Nyan meusaboh gampông, Teungku, hana geukira seumayang nyan. Mantap, mantap bagi aneuk muda nyang tajam mantap, pakon gaki mantap kokoh. Seudeukah lagèe lôn peugah bunoe, seudeukah, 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 seudeukah lagèe teubi. Adoh seudeukah, oke, na tho jok. Nah, nyan hati-hati. Masa tajok seudeukah, geubi keu Teungku nyang meutuwah, tajok geutanyoe keupada ureueng nyang sakét Teungku, geubi pahala 90. Nyang geubalah lé Allah saboh tabi, geubri pahala lé Allah 100. Keu soe? Yaitu tajok Teungku keupada ureueng syiek. Bak beungoh puasa, puasa Teungku. Mak tanyoe teungoh geuduek ujong balèe nyan teungoh geupok-pok pineung. Tanyoe Teungku bak sintang Honda Teungku teulat Teungku jai. Risol teulat, bakwa, ada tak na, ada tak itu. Trok poh kalang-kaleng apa makmum laén. Teungku meulat tawoe seunang ngon peurumoh Teungku. Yuri nang Teungku pakai jilbab cukup lagak Teungku. Tanyoe lakoe Teungku keunong topi keu lakoe seumayang hom, Allahu a'lam. Jak Teungku puasa, keu Teungku puasa, jak inoe hana mandum. Nah, tapi geujak tu bak jalan geupuwoe mandum. Mak Teungku geupok-pok pineung. Geukalon bak jalan ka poh 6. Aneuk lôn sang ka jiwoe, pak nyan. Wang, wang, nyan patah. Oi, kok na Honda. Enek inoe, wong peurumoh. Aja, padahai ka gob. Gob lewat keunan. Alhamdulillah, sinyak lôn ka jiwoe empat. Ka gob lewat, oh, lewat. Karab buka puasa hana trok meulumang saboh pi. Rôk i mata mak, plak, rôk i mata mak saboh. Saboh titép. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, maka lôn peugah di u, ureueng nyang hana meudoa keu mak lheueh seumbahyang, nyoe adalah pusaka papa. Jeuet doa, jeuet jak u blang lôn peugah bunoe Teungku, hana geuteurimong doa. Jeuet tanyoe Teungku, dokto Teungku, nyoe hana doa mak Teungku, nyan hana Teungku. Maka lôn peugah, nyang geubri pahala lé Allah seubeutôi, jok keu mak Teungku, bèk krik-krik keu mak. Woe keu mak, nyoe. Beutôi lôn peugah lom, deungoe beugöt nyoe gohlom bri, panyang that mantong. Tawoe poh nyoe. Upoh tawoe. Mantong jih deungoe. Alhamdulillah, bunoe ka lheueh peugah pengumuman, nyoe neutron uroe nyoe ka habéh meurumpok Nabi deungoe. Jih neupuasa jih. Hana meurumpok. Teupeu minan, minan na. Nyoe hana meurumpok. Deungoe beugöt. Lôn neutron lôn, beutôi tameudoa sama-sama, baru tawoe. Ka. Ya, nyang keempat, nyang meurumpok pahala saboh tabi, yaitu meurumpok geubri 10.000. Keu soe? Yaitu jok keu gurèe nyoe. Na gurèe gampông droeneuh? Na, na neucaci maki gurèe? Hana, jok keu gurèe. Nyan cukup jai geubri pahala. Meurumpok gurèe nyoe. Oh, neupiôh lé dah. Nyang pat na ija sikrek jok. Nyan cukup sikrek ija jok, cukup le pahala geubri lé Allah Subhanahu wa Taala keu gurèe. Pakon Teungku keu gurèe le that pahala? Ngon gurèe taturi Allah. Ngon gurèe taturi mak. Ngon gurèe taturi silaturahmi. Ngon gurèe geutanyoe tatu'oh tatap muka. Ngon gurèe tatu'oh haleue dan hareuem. Maka peumulialah gurèe lam gampông. Bèk neubeuet bak ipu gurèe, neuboh di gurèe-gurèe nyan tadi. Na peudeh. Meutinggai di geureubuk seupong tinoe, meutaseumayang di u barat tadi, u timu tadi. Nyoe hati-hati Teungku, deungon na gurèe keu seulamat. Maka jok keu gurèe. Maka lôn peugah tanyoe, nyang pertama phon, yaitu surga merindukan kepada kita, yaitu yang pertama, mak nyang putra-putra, yaitu adalah, aduh, putra. Ha, ya, sedekah. Neudeungoe saboh cerita, ureueng nyang jok sedekah. Bak saboh uroe nyoe cerita, saboh cerita ureueng kaya. Sidroe ureueng kaya kriet abéh. Nyoe kriet, na ureueng kaya kriet nyoe, hana, deungoe beugöt. Ka. Nyang pertama lôn peugah sidroe ureueng kaya, ureueng kaya nyan Teungku Rumoh ubé raya, moto lagak, tapi na pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," maté ureueng. Biasa nyoe lam gampông teungku nyang kubu-kubu ureueng tuha-tuha. Aneuk muda hai tem banyak bagian keunan, takot tarék keunan tu. Ha, yoi, buka khok, buka manyét, yoi. Ka keuh trok ureueng tuha-tuha teungku jak kubu keunan. Watèe saat ka geukueh kubu, tiba-tiba siteungoh baru lheueh meugrah geutu. Ié hana geumè. Di ureueng nyang po rumoh bunoe, nyang bunoe yah, yah, hana geumè ié. Ingat ureueng nyang peurtama ngon bunoe. Ha, tabeudôh tajak bak rumoh ureueng kaya nyan, siat talakèe ié. Oke, keuh. Beudôh tarék ngon bunoe teungku jak keunan bak rumoh ureueng kaya. Trok bak rumoh ureueng kaya. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kruak, buka pintu. "Ada apa?" "Kubu keunoe." Jibi ié saboh blah. Hai, ureueng kaya. Ié. Hana ié. Soe itu? Hai, ureueng dah deh, bak meuninggai ka geunoe lôn kubu-kubu. Hai, jinoe pat kubu. Jinoe jak kubu. Daripada kubi ié saboh blah, geutem jak kubu. Na trik model nyoe. Na trik. Saboh blah ijak ureueng jak kubu teungku, lakèe geutem kubu daripada geujok ié saboh blah. Nyan ban kriet kubu. Na inoe? Hana, hana. Ha, inoe jroh-jroh. Inoe galon-galon tapi. Ya, nyampai ke. Ka keuh tiba-tiba. Lheueh nyan geubeudôh trok ureueng kaya nyan geujak geukunci pintoe rumoh ngon basa nyoe. Trok bak binéh jalan rumoh, na ureueng meukat timphan. Hai nyang meukat timphan kon biasa kon ureueng tuha-tuha. Geubloe lah timphan, dua boh geubloe. Geukheun lé ureueng gasien nyan, "Sang nyoe ka mantap, geutanyoe saboh, trok nyan saboh nyan." Ka keuh hana geubi-bi lé, geucok timphan nyan, awak kah duek inan dua keuh. Nyoe. Man kon awak lôn kubu-kubu, ka kami timphan dah. Aku ureueng gasien dua droe kami timphan ni. Buet kami timphan. Beutôi ureueng kaya keunan lam kubu, kubu di kubu. Pram dah. Ingat ureueng gasien dua droe nyan bunoe teungku. Hai nyang geuyue kubu kon bak tanyoe. Seukira trok manyét keunoe, deuek kubu gohlom nyoe ka keumah nyoe. Ka keuh treun sama-sama, meutreun teuk sama-sama keunan lam kubu, sidroe blah deh, sidroe blah deh, kubu blah kubu. Ka abéh geutik abée keunoe watèe mandum, beudôh keunoe watèe. Beudôh ureueng kaya keuh, hai po nafah harap punggong di nafah. Ka tu nyan, geukheun lé ureueng kaya, meunoe cara kubu. Alah na geukheun lé ureueng kaya, na ka. He tu, ya tu. Ka keuh tiba-tiba, geucok timphan lé ureueng kaya nyan saboh bunoe. Cok keu kah empat saboh. Dua keu nyan, ka peuringat. Ka, ilôn saboh. Dikheun lé ureueng gasien, "Alhamdulillah, neubi ya Allah, beuseulamat gobnyan watèe geuwoe bak Allah." Ka keuh, singkat cerita lôn peugah bèk panyang that lôn peugah na peue lôn peugah laén, tiba-tiba lheueh pajoh timphan teungku, meuteungeut. Angén meusupai-supoi cukôp tiga teungku, duru ka ipo, ru'uh ka ipo, cukôp-cukôp mangat ka duek teungeut tu. Soe geupeuteungeut lé Allah? Ureueng kaya nyan geupeuteungeut lé Allah Subhanahu wa Taala. Keupeue geuneuk peuteungeut ureueng kaya nyan? Geuneuk uji coba ureueng kaya nyan supaya neuk beurubah. Tiba-tiba teungku, man ureueng gasien nyang geupeuteungeut, geupeuteungeut lé Allah. Nyoe hana geupeuteungeut ureueng gasien. Watèe meu-ôk-ôk ureueng kaya teungku, geudik lam kubu deh. Na ureueng tuha, hana deh geutéh lé Allah Taala, maka geupeuteungeut man lhèe geuh. Watèe ka geupeuteungeut man lhèe geuh nyan, hai mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, tiba-tiba ureueng kaya nyan geumeulumpoe, sang-sang nyang ureueng nyang maté nyang intat keunoe u drat nyan ateueh nyoe, sang-sang ureueng kaya nyan. Ka keuh lheueh manoe ka intat keunan, ureueng kaya nyan ka manoe mandum geutik keunan, geupeutamong lam kubu keunan. Watèe nyan geubeudôh malaikat geutanyong, "Ma rabbuka?" Toh Tuhan gata? Hanjeuet geujaweueb, teudong ureueng kaya nyan, geucok tungkat lé malaikat geuleukoh. Ipo kulét timphan bunoe nyang geujok keu ngon geuh. Wah, hok malaikat bèk neupoh. Geuneuk takat lom sigoe teuk, ipo lam kulét lam timphan teungku, bèk neupoh, bèk neupoh, bèk neupoh. Maka harôh geupoh lé malaikat. Dudoe peukeuprak jaga geuh. Ban jaga hai mak nyang meutuwah teungku. Sadar geuh, ya Allah. Nyoe harta nyang geubri lé Allah cukôp le. Nyoe lôn infak bak jalan Droeneuh, ya Allah. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia, nyan saboh timphan, ék ditulông pukulan malaikat. Apalagi droeneuh neuhaya teungku, ie lam kiri teungku, ie kupi teungku neuhaya. Nyan teungoh watèe geuneuk poh lé malaikat droeneuh, "Oh, ma rabbuka?" Ipo teungku, ie bungkôh, ie kupi, bam, ipo di malaikat. Na adèe lagèe lôn peugah, ipo adèe teungku. Nyan teungku ngon tajok tamè bubungkôh teungku, 10 boh bubungkôh tamè, man 10 boh bubungkôh ipo teungku, hana adèe geupoh lé malaikat. Maka nyan deungon beureukat tameuseudeukah. Yang keempat, syurga yang merindukan kepada kita, yaitu adalah ureueng nyang tem puasa Ramadan. Nyoe ureueng nyang han tem puasa, geupeugah lé Allah, uroe beungoh nyoe, pakèk ija krông cap mangga, pakèk ija krông gajah dudu, Pakai ija krông cap pelor, tapi nyan geukira pancuri seumayang. Bèk kon bèk tu, kon moto mantong ya tu. Trok pancuri seumayang na uroe nyoe tu. Pakon hana iposa jih. Bèk neupiké droe ma moto kèe gadôh pancuri. Nyang bahaya pancuri seumayang. Geukira lé Allah singoh. Nyoe hati-hati tu. Ka, maka geupeugah lam saboh ayat, keunan na tom neudeungoe ayat nyoe lam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai ureueng nyang beriman, hai, lôn peugah beutôi. Pakon geupeugah lam ayat nyoe, "Hai ureueng-ureueng nyang beriman"? Ibeudôh ureueng bangai tanyong bak ureueng carông, "Hai, ikèe han patéh nyang pakon?" Geupeugah nyan ureueng-ureueng nyang beriman, sedangkan tanyoe ureueng Islam. Dan deh, wahai ureueng-ureueng Islam. Pakon ureueng beriman? Nyoe hana jeuet jaweueb. Iman teuh. Bèk sok-sok carông tu, bak keudè kupi, rumoh surah hai nyan. Salah mandum. Abéh sesat gob tak bergempung. Gara-gara nyoe tu. Nyoe hati-hati tu. Nah, kiban tajaweueb. Geuwajibkan puasa lé Allah Taala bagi ureueng nyang beriman. Hana geuwajib bagi Islam. Contoh, lôn peugah meunoe. Ureueng nyang beriman ka teuntèe Islam. Ureueng Islam belum tentu beriman. Nyoe teuntèe. Nyoe kode etik tu. Ini ureueng Islam tu. Alah, watèe tajak bak jalan, gli di jalan, lom belum puasa. Lom belum puasa tu, dipuasai deh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iduek teungku inan teungku ipajoh makanan. I Nabi geupajoh teungku seupôt lhèe. Lhèe nyoe aneuk kurma saboh glah ie seupôt lhèe. Uroe nyoe tabalek lhèe peursa uroe nyoe. Aneuk patéh lhèe peursa. Bakwan, tahu, risol, boh kalang-kaling lagèe tukang nyoe. Nyoe ta-eu teungku payah kuta pingan, patah pingan, nyamban. Maka idaya lé tanyoe hok teuk pruet. Pam. Ita nyang taék agak taraweh hai, jak lé geuhon ngon ie. Pemuda. Nyan hati-hati teungku. Ha, maka syurga merindukan kepada kita dengan geutanyoe, yaitu adalah tapuasa Ramadan. Alhamdulillah, teungku geutanyoe ka geubi lé Allah Subhanahu wa Taala bak tiket nyang geupeugah lé Allah bak akhé ayat, "La'allakum tattaqun." Na neumé tiket nyan uroe nyoe mah. Na geuhon jaroe ni. Kiban ureueng tanda kana tiket takwa, deungoe beugöt uroe nyoe, peue na meurumpok tiket nyoe hana jak bak keuchik ngon lakèe. Beudôh bak keuchik, bak keuchik, tiket nyoe, tiket takwa. Geujak bak keuchik, kadang beudôh pecah. Tapi keuchik inoe na. Ha, ka tiket takwa. Toh tanda ureueng kana tiket takwa. Hana le lôn peuleuh dua boh mantong mak uroe nyoe. Keuneuk tanda-tanda ureueng kana tiket bak Allah Taala. Tanda tiket pertama, abéh buleuen Ramadhan nyan, beurokon jeuet baca Al-Quran. Tapi walaupun ka abéh Ramadhan, lagèe biasa geubaca Al-Quran. Nyan na tiket. Nyang keudua, tiket nyang keudua, buleuen Ramadhan teungku, itanyoe teungku, nyang muda-muda jak bloe teungku, ija krông teungku, keudeh uroe phon puasa. Puasa teungku, cap-cap tuwoe muphriek nyamban jak teungku. Peunoh meunasah. Lhèe, turun juju, turun juju. Nyan sampai kosong meunasah. Teungku bit deungon. Idong keu imum geupeugah, "Pengumuman, pengumuman, malam nyoe teurawéh." Peugah pengumuman. Nyang dong imum teungku pulang. Nyang udah dia nyang poh di belawong maté tu. Nyang pilih-pilih teungku imum dah. Meupeugah soe dong imum uroe nyoe, teungku syariah dong imum. Mantap, mantap. Hana teumé rukuk ada buah. Hana teumé tumakninah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman. Ureueng di likot nyang tuha-tuha. Allah, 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 Allah. Soe dong imum, teungku imum. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Ureueng likot tu ikot tu moto bodoh. Hati-hati teungku imum. Nyan meusaboh gampông teungku hana geukira seumayang nyan. Mantap, mantap bagi aneuk muda nyang tajam mantap pakon gaki mantap kokoh. Mayang tuha-tuha roti bit apa lom tu. Nah, mak-mak tanyoe, geumot geujak, weueh geukeudeh watèe Allahu Akbar. Hidup imum, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah, cukup dia, Allahu Akbar. Imum nyang kemudian, Allah, polong. Kalau ikut Allah, polong. Hati-hati, Ibu Imum. Hati-hati nyan, kau mana lôn peugah. Nyang kon ôk lam peugah kon haba nyoe peuna-peuna nyoe. Nyata lôn peugah uroe nyoe. Nyoe tapeugah beungèh keuh. Alah, teungku nyan sok-sok malém droe nyoe. Ai tapeugah mandum geuseurapa lé Allah Taala nyoe. Bèk yo-yo peugah. Nyoe contoh lam buleuen puasa lôn peugah. Aneuk